Shalom, cuah-cuah mamanta kerina, turang senina ngawan iperpulungen Tuhan. Tetap sikataken bujur man Tuhan Dibata, sebab i bas lias ras keleng atena enggo kasih kita i bas pekan doanta wari si penengken enda. Wari si nderbih, sehken renungen man banta maka kita kerina ertanggung jawab ertoto guna pemimpin bangsa. E maka sendah ibereken renungen man banta kerina, ertoto lako mindo kepentaren. Seh guna kegeluhenta pribadi lepas pribadi, bage pe guna pemimpin-pemimpinta. Eradanken si e, siendesken dahin e guna idahiken kemahen Tuhan, guna banci erdahin kebaktinta alu mehuli. Mari sikap kita i bas kita melakoken kebaktinta. I bas gelar Dibata Bapa si jadi ingan jabu guna mindo kepentaren e. I bas gelar Jesus Kristus si ngajari kerina isi jabundu maka pentar. Ras i bas gelar Kesah Si Badia si ertoto man guna jabu-jabundu raduken ras kerina tendi isi jabundu e. Perkuah ate i bas Dibata Bapa, i bas Jesus Kristus nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kam kerina gelah. Amin. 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 Arus maka buen kam rukur kerna Kinirajan Dibata, gelah kerina si debanna pe ibereken Dibata ka man bandu. Lukas 12 ayat 31. Palasken ateta sipuji Ia arah ende-endenta nomor 457, 457, siendeken ayat 1 ras 2. Bagi keleng ate orang tua, nandangi kita anak-anakna, bage me keleng ate Tuhanta, nandangi kita buah atena. Malem tuhu keleng atena. Bagi lawang i deleng nari, mamer ku susah la ipetangkas. Bage me lias ate Tuhanta, nandangi kita buah atena. Malem tuhu lias atena. Perpulungen si ikelengi Tuhan. I bas kalak si enggo metua lit kepentaren, tapi i bas Dibata lit kepentaren ras gegeh. Pengertin pe lit i bas kalak si enggo metua, tapi i bas Dibata lit pengertin ras gegeh guna ndalankenca. Adi Dibata ngerutuhkenca kerina ulih kepentaren manusia, ise ngasup manjekkenca mulihi? Janah ise ngasup mulihisa kalak si penjaraken Dibata i bas kebodohenna? Perpulungen si ikelengi Tuhan. Tetaplah pindo kepentaren e i bas Dibata si mbelin e nari, arah pertotonta, bage pe alu kita tetap nggeluh mehamat dingen malem man baNa. Janah ingetlah maka kepentaren e i bas Dibata kap uluna, dingen i bas kuasaNa kap kerina e banci jadi. Bage pe musim perlego reh adi Dibata natang udan, tapi adi tambak lau iputaskenNa reh banjir. Dibata megegeh kap, janah Ia tetap menang, subuk si itepitu bage pe si penebu-nebu lit i bas kuasaNa. Kepentaren penguasa itangtangina, janah pemimpin bagi kalak mehado ibahanna. Senina turang, inget perbahan Dibata si meriah ukur mereken kepentaren e man banta, mari sipuji Ia alu ngendeken ende-endenta nomor 354, 354 ayat 1. kekelengen ni Tuhan. Tuhan Dibatanta e perkeleng kap. Dingen iberekenNa nge kepentaren man kalak si tetap mesikel lako ndengkehken kataNa. E maka nina Tuhan Dibata tole man banta kerina, jabu ipanteki erpalasken kepentaren ras pengertin, janah pemeteh si rehna i bas Dibata nari, mahansa jabu e idemi Tuhan alu barang-barang si meherga ras mehuli. Tapi lit i bas kam si kurang kepentarenna. Ertotolah ia man Dibata si mereken kepentaren man bandu, sabap Dibata kap si mereken kepentaren e. Amin. Meriah ukurta, Dibata tetap ertiman nandangi pertoton anak-anakNa. E maka genduari sicidahken kerina ukurta, ngataken bujur man bana ende-endenta nomor 14 ayat 1, nomor 14 ayat 1. Ertoto kita. Bujur Bapa, sebab atan ka kami bas pekan doa, berngi si penemken, wari si penemken enda. I bas e tetap aloken kami pasu-pasuNdu, ras sope kami banci nehken pingko-pingko kami bas pertoton sapat kami. Kami banci ngaloken kebenaran kataNdu arah renungen kami i bas Pustaka Si Badia. Sapatlah kami alu KesahNdu Si Badia, i bas ngoge ngerenungkensa, ngalokensa, makekensa i bas gedang-gedang kami. Alu bage nteh kami kai si pentingna kal bas kegeluhen enda. Pedauh Kam ukur kami si langan ateNdu, si kerina nggagu kami, ngerana Kam Bapa, sebab kami kerina anak-anakNdu sikap megikenca. Bas Kristus kami ngadap aloken pertoton kami. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, Kata Dibata seh man banta i bas wari si penemken kita pekan doa enda, ibuat i bas kitab 2 Kronika, 2 Kronika bindu 1 ayat 1 seh 12. 2 Kronika 1 ayat 1 seh 12, bagenda kan katana. Salomo anak Daud enggo paguh kuasana i bas kerajaan Israel, dingen Tuhan Dibatana masu-masu ia. Ibahanna maka tuhu-tuhu mbelin kal kuasa Salomo. Iperentahken Raja Salomo kerina kepala pegawai pasuken seribu ras seratus, kerina pegawai pemerintah, kerina kepala keluarga, dingen kerina rakyat, gelah lawes radu ku ingan pertoton i Gibeon. Lawes ia kerina ku jah, sabap i jah kap ingan kemah perjumpan ras Tuhan. Musa, suruh-suruhen Tuhan, nai erbahan kemah e i bas taneh si mesawa. Tapi peti perpadanen enggo isimpan i Jerusalem, i bas kemah si enggo ipajekken Daud, sanga peti perpadanen e ibaba i Kiriat Jearim nari. Batar-batar tembaga si bahan Basalel anak Uri kempu Hur pe i Gibeon nge. Inganna i lebe-lebe kemah perjumpan ras Tuhan. Raja Salomo ras kerina bangsa e ersembah man Tuhan i jah. I lebe-lebe kemah e ersembah raja man Tuhan alu persembahken persembahen i babo batar-batar tembaga e. Igelehna 1000 asuh-asuhen, janah itutungna kerina i babo batar-batar e. I bas berngi e icidahken Dibata bana man Salomo nina, "Kai atendu Kubereken man bandu?" Nina Salomo, "Gelgel nari tetap icidahkenndu keleng atendu man bapangku Daud. Janah genduari enggo iberekenndu aku nggantiken ia jadi raja. O Tuhan Dibata, Sehken dage padan si enggo ibahanndu man bapangku. Enggo ibahanndu aku jadi raja nandangi bangsa si nterem enda bali ras abu taneh. E maka bereken man bangku kepentaren ras pemeteh si kuperluken guna ngerajai ia kerina. Adi la bage, kutera aku ngasup ngerajai bangsandu si mbelin enda." Nina Dibata man Salomo, "Enggo payo pilihenndu e. La ipindondu erta ntah kebayaken, kemulian ntah kematen musuh-musuhndu, bage pe labo ipindondu maka kam cawir metua. Tapi si pindondu e me kepentaren ras pemeteh, gelah alu bage ngasup kam ngerajai bangsangku, i ja kam enggo kubahan jadi raja. E maka genduari kubereken man bandu kepentaren ras pemeteh, janah tambahenna kubereken man bandu tole erta ras kebayaken, dingen kemulian lebih asangken kerina raja si enggo leben ntah pudin asa kam jadi raja." Enda me kata ndai ertoto mindo kepentaren. Salom, mejuah-juah man banta senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. Bicaraken dua kal nina Dibata, pindo kai atendu nina. Apakah yang kita mohonkan ini, saudara kekasih Tuhan Yesus? Ya, secara spontan mungkin ipengadi virus corona enda, Tuhan. Nah, banci jadi secara spontan, adi la ka bagus-bagus, lang tah lit kam kebutuhenta, keperlunta, si bagus asa si e. Tapi paksa genduari enda em sibelasken. Engkai e, stay at home, enggo terbatas perkudaratta, lanai banci bebas beraktivitas. Pendahinta pe la banci, ya, sipekeri kal gegehta guna ndahikenca. Ternyata virus corona menghambat. Maren la pernah mungkin sitotoken, "Tuhan, ula bere kami terhambat i bas beraktivitas," la pernah jadi mungkin. Tapi i bas beraktivitas e, pasu-pasu Tuhan, gelah kerina pendahin enda mereken buah si mehuli man kami, mungkin bage ka senina sura i bas kekelengen. Ternyata ada kita butuhkan kebebasan beraktivitas. Bicara ngadi kari virus corona enda, ya, kekasih pindoken ada terus-menerus, saudara yang kekasih dalam Tuhan Yesus. Tetapi yang hakiki adalah, apakah yang sebenarnya kita butuhkan? Gelah sisehken i bas pertotonta man Dibata. Lit kuan-kuan sada kata-kata bijak nina, "Dahulukanlah yang terpenting di antara yang penting," nina. "Dahulukanlah yang terpenting di antara yang penting," nina. Jadi, melala kal si penting bas geluh enda, tapi si terpenting kai? Bage kira-kira senina sura i bas kekelengen Tuhan. La ngadi si la penting-penting amat, kita belum menomorduakenca. Penting kerina. Tapi di antara yang penting e, kai kas si penting? Sekalenda, i bas kita erpingko-pingko nehken pertotonta man Tuhan i pekan doa enda, ilumbaken lebe kata Dibata man banta jadi renungenta enda. Adi invokasio ndai, singetkenna, adi kata si gelgel kal si baca kita, e me Matius 6, ayat 33 si ngatakenca, "Darami lebe Kinirajan Dibata." Sekalenda i bas Lukas 12, nina, "Arus maka buen kam rukur kerna Kinirajan Dibata, gelah kerina si debanna pe ibereken Dibata ka man bandu." Pake kata rukur jenda, adi si ndai darami. Jadi, menyangkut seluruh perukurenta pe ikuasai kerinduan untuk mendapatkan apa yang berkehendak kepada Tuhan, e me kerna Kinirajan Dibata, ras kerina bas dirinta pe si pake nai kise, ternyata Dibata mereken si kai si pindo kita megati bas kegeluhenta enda, iberekenNa kai si patut jadi sikerajangen. Si debanna pe ibereken Dibata ka man bandu, nina senina sura. Salomo telah ditetapkan menjadi raja Israel pengganti ayahnya Daud pada umurnya yang masih relatif muda. Maka si ituduhkenna adalah kuga dalam hatinya pun dia mengucap syukur, erdandanken labo gegeh kepentarenna, kengasupenna, seh maka ia banci nggantiken bapana Daud jadi raja. E kerna Dibata merekenca. Jadi bukan karena kemampuannya berpolitik. Labo erdandanken kemampuanna nusun kekuatan untuk merebut kursi kerajaan itu, saudara. Tapi igejapna kal e bekas penaruhken Dibata, e maka ialokenna jabaten ndai, senina sura i bas kekelengen. Pemahamen si e, si erbansa la meganjang ukurna, meteruk ukurna, ras si ilakokenna adalah dua hal jenda jadi si catatenta e me, tetap menangkap teladan yang diwariskan oleh ayahnya Daud. Ngusih perbahanen-perbahanen bapana Daud i bas erkamangen man Tuhan, ras tetap ngerembakken diri man Dibata. Jadi, dua ini dikaitkan secara luar biasa, nggeluh rembak ras Dibata, ras tetap ngergai keteladanan si enggo ibereken ayahnya Daud, saudara yang kekasih dalam nama Tuhan Yesus. Mengucap syukur atas ini, e maka bas perikop enda, ibabaina rakyat si nterem nggeluh erkemalangen man Tuhan, malah bas peristiwa enda ibabana guna ersembah man Dibata. Saudara yang kekasih dalam Yesus, kalau kita baca cerita-cerita raja-raja yang dulu, persoalan-persoalan yang dihadapi gereja mula-mula juga justru karena raja-raja justru bukan menggiring rakyatnya untuk takut akan Tuhan pencipta langit dan bumi, tapi justru mbabai rakyatnya mbiar man bana. Malah ada yang menciptakan patung buat dirinya sebagai raja dan mewajibkan rakyat untuk menyembah kepada patungnya. Jadi, raja me Dibata nina, senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. Salomo, dalam mewarisi kerajaan Daud yang harus kita akui bahwa saat Daudlah Israel mencapai puncak kejayaannya, em alokenna. Ih, luar biasa kuasa si ialoken Daud. Tapi dia tidak terjebak ku bas mengangkatkan dirinya sebagai yang hebat, saudara yang kekasih dalam Yesus. E maka, la iberena rakyatna nembah ia bas kehebatanna, tapi justru mbaba rakyat, mbaba rakyat tutus guna ngerembakken diri ku Dibata, saudara yang kekasih dalam Yesus. Ada apa ini? Yang artinya adalah, dalam apa yang dilakukan ini juga, dia justru lebih mementingkan nama Tuhan itu dipermuliakan daripada mempermuliakan dirinya. E me perlu sitangkap kai si ilakoken enda. Lang banci nina, "Ya, enggo aku jadi raja enda, erpesta-pesta kita 7 wari 7 berngi. Ya, potong, ya, asuh-asuhen, man panganta, darami penari, si banci meriah cakap." Boleh saja, saudara kekasih Yesus. Tapi justru Salomo tidak melakukan itu. Dia tidak menyeroboh kemuliaan Allah bas dirina si enggo ndatken jabatan yang seperti itu. Yang artinya bahwa bukan tidak penting kebaikan-kebaikan duniawi yang diterima oleh Salomo, tapi dia tetap mengedepankan Allah dalam kehidupannya. Saudara kekasih Yesus. Si ilakokenna dalam aksina enda saja pe, em si ilakokenna. Saudara yang kekasih Yesus, yang dia lakukan adalah tetap mengagungkan Allah, sekalipun dia secara dunia sudah mendapat keagungan menjadi pewaris tahta kerajaan ayahnya Daud. Saudara yang kekasih Yesus. E maka babana rakyatna, stafna kerina, labo nembah dirina, tapi nembah man Dibata, erbahan persembahan man Dibata. Dan ketika itu dia diizinkan Tuhan untuk memberikan permohonan apa yang dikehendaki oleh Salomo. Dengan catatan Tuhan pasti mengabulkan. Jenda teridah maka kai si enggo ilakokenna enda iwujudkenna i bas pertoton. Janah pertoton e pe luar biasa, saudara kekasih dalam Yesus, menyatakan kerendahan hatinya. Piga-piga poin si angkat pertoton enda ngejapken maka sada ndai ngatakenca maka, "Kam nge enggo masu-masu bangsandu i bas kepemimpinen bapangku Daud." Saudara. Jadi idahna kal Dibata nge si naruhken bangsa Israel mencapai puncak kejayaannya di bawah kepemimpinan Raja Daud, ayahnya, saudara yang kekasih dalam Yesus. E ungkapkenna. Jadi, la kehebatan ise pe yang diagungkan di situ, tapi kehebatannya Allah. E lebe si isingetkenna bage. Janah wari enda enggo ibereken Kam kesempaten man bangku nggantiken bapangku jadi raja. Nggantiken bapangku jadi raja, saudara kekasih Yesus. Jadi, bagenda jadi catatan kami, harus jadi perenungenta man banta hal si enda. Nggantiken pemimpin si arah lebenta si labo rorat, e labo mesera kal. Tapi justru menggantikan Daud yang telah mengantar Israel ke puncak kejayaannya, saudara kekasih Yesus, itu bukan hal yang mudah bagi Salomo. E maka, kondisi e pe mengantar ia meteruk ukur, maka, ya, enggo ibereken Kam kesempatan menggantikan bapangku Daud, yang sudah Kam berkati, yang sudah Kam berikan kemampuan, yang sudah diberikan kekuatan mengantar Israel ke kejayaannya. Aku nggantikenca, adi banci tambahken kata-kata, "Ih, nggak sanggup ini aku, Tuhan, nggak mudah ini, ini bukan pekerjaan yang enteng." Begitu kira-kira, saudara yang kekasih Yesus, dalam ungkapannya. Aku sekarang enggo jadi raja. Kondisina nguda denga, kira-kira. Guna mimpin bangsaNdu desken agu taneh enda. Dia menyatakan kerendahan dirinya bahwa betapa kerdilnya dia ada di tengah-tengah bangsa. Jadi, la ia terlena ku bas euforia kemenangenna sebagai raja tengah-tengah rakyat. Tapi justru menyatakan, wah, tanggung jawab si naruhken ia merasa dalam tanda petik kerdil di tengah-tengah kebesaran umat Israel yang sudah diantar Daud mencapai ke puncak kejayaannya, saudara kekasih dalam Tuhan Yesus. Jenari, kai si penting man bana, bage teremna desken abu taneh i bas pertotonna ndai, dia rindu supaya mampu memimpin Israel itu alu kebujuren. E maka bas pertotonna ndai, bereken bangku kepentaren si meteh, guna ngerunggi bangsaNdu enda alu bujur. Saudara, itu yang dia mintakan. Berekenna kepentaren. Adi lang, ja nge aku ngasup? Saudara kekasih Yesus. Ini yang tugas Salomo, sama dengan di nats kita di Vokasio tadi, maka Salomo enggo lebe rukur ras beraktivitas mengejar apa yang berkenan kepada Tuhan, permuliaken Dibata, ambah-ambah si e kerina. Ternyata, saudara, doa yang demikian luar biasa berkenan kepada Tuhan. Sebab si pindona mendasar, substansial kal i bas ia ngaloken dahin enda man Dibata. Kadang-kadang kita antara kebutuhan ras keinginan saja pe kadang-kadang man baon lupa kita bedakensa. Jangan-jangan kita justru sering meminta apa yang kita inginkan, bukan apa yang kita butuhkan. Ya, puji Tuhan lah. Padan si mbaru mengingatkan kita, maka payo nge labo kita ngasup nehken pertotonta pe alu sempurna. Tapi Kesah Dibata si ringan bas kita, nehken kelsehen si la terbelasken, guna nehken pingko-pingko man Dibata, gelah banci sidatken kai si jadi kebutuhenta yang hakiki. Saudara yang kekasih dalam Yesus, hari ini kita diberi kesempatan lagi untuk memberikan permohonan kita dalam doa kita nantinya. Kai nge si pindo? Senina sura i bas kai, kai nge si pindo? Erlajar kita ku bas renungenta enda kepeken, pindolah kepentaren. Ja dat kepentaren e nggeluh erkemalangen man Tuhan. Alu bage, i bas mindo kepentaren e sikondisiken geluhta enda, mengutamakan yang terpenting di antara yang penting ndai, kepeken si pentingna kal i bas geluh enda, e me nggeluh rembak ras Dibata, nggeluh erkemalangen ersukuten man baNa, jenari dat kepentaren, janah adi dat kepentaren e, ertanggung jawab kita ndalani kegeluhen enda bagi Salomo ndai, ertanggung jawab ia ndalanken tugasna sebagai raja Israel si ipimpinna ndai, desken abu taneh nina ndai, bas kerembaken si Dibata ndai beranjak ia mimpinsa, saudara kekasih, ternyata i bas pendahinna ndai banci ia, ya, piga-piga cerita-cerita tentang Salomo. Bagaimana dua orang perempuan memperebutkan anak. Hari ini mungkin mudah kita membacanya, tapi itu pasti luar biasa pelik, susah, sukar buat Salomo memutuskan. Tes DNA lang lit sanga si ndai. Tapi luar biasa kebijaksanaan Tuhan berikan kepadanya. Boi denga cerita-cerita Salomo, kepentarenna ndai. I bas dalanken dahinna e. Engkai e, rembak ras Dibata datca kepentaren, bas datca kepentaren enda erbuah pemeteh si banci iterapken i bas e. Senina sura. Mungkin dalam bentuk perenungan boleh kita balikkan ini. Banci sidat pemeteh alu erlajar. Tapi la pas kepentaren si masih mana, banci pemeteh pe erbahanca justru ndabuh ku bas perbeben. Kita itu belum tahu secara sempurna cerita tentang virus corona ini, saudara yang dikasihi Yesus. Jangan-jangan seperti yang diisukan kepada kita bahwa sebenarnya ini adalah karena ilmu pengetahuan manusia luar biasa tinggi hari ini. Saudara, Tapi adi la igunaken i bas kerembaken ras Dibata, ulih pemeteh ndai justru jadi bumerang. Baba kiniseran man doni enda. Ya, nang saya memang langa dung sidatken informasi secara sempurna, saudara. Tapi ini menjadi perenungan man banta realita. Alu bage kepeken, perlu pemeteh, perlu pendahin, perlu erta, perlu kesehatan, perlu banyak lagi yang perlu, saudara. Tapi ternyata yang terpenting adalah nggeluh ndatken kepentaren. Alu kai e? Nggeluh erkemalangen man Dibata, pentar. Jenari kita beranca untuk mendapatkan pengetahuan, untuk bekerja, untuk menerima ulih pendahinta, mengkelolanya, seh maka bagi si ingetken ndai ternyata paksa si utamaken kerajaan Dibata, sialoken kerina si ibutuhken kita, senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. Maka genduari pe melala kal pemeteh-meteh IT, tahun GBKP sudah berbicara tentang IT ini, saudara. Ini kan karya manusia. Ini pun luar biasa. Nai lo terbayangken kita, banci ka jarak antar benua pe banci ka kita sidahan ayo ngerana. Nai adi kuinget ndai, pasal zaman-zaman kami denga ne sekolah, ndauh anak sekolah, ngantri ka lebe ku kantor pos, je ka ngenca lit telepon, janjian ka lebe, pe telepon, pe langa ka tentu nyambung. Saudara kekasih Tuhan Yesus. Bagaimana sulitna? Maka ngerkuh nge mari pernah nini berkat anakna kuliah, tah ku lain pulau, apalagi ku lain negara. Genduari tiap saat banci kita sidahan ayo, la terbayangkan. Ini kita mengucap syukur, saudara kekasih Yesus, perkembangan pemeteh ini untuk tahun lain. Tapi catat sekali nari, maka teknologi yang seperti ini adi la ka sipake pendekatanna alu erkemalangen maka pentar, catatan ngataken sa maka mau kam banci pemeteh enda meneken tereng kalak, nyebar berita hoak, memanfaatkan IT untuk menipu ras si debanna, senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. Tadi, mari kita belajar dengan nats kita, yang mengingatkan kita harus kam buena rukur kerna kerajaan Dibata, alu bage sialoken ka nge kai si patut jadinta. Erlajar kita man Salomo, enggo alokenna tahta, enggo alokenna kerajaan, tapi la ia terlalu kuasa, tapi melona kepentaren. Malah senina sura, adi lit bas kita kepentaren, bas kurang-kurang sitik e pe pentar kita ngkelolasa, telaten maka simpar ka kita i bas kurang e pe. Tapi bas lebih e pe adi la pentar kita berita bodoh, baba bu jadi bumerang kam banta nama kecedan. Terpuji Dibata, si banci inganta erkemalangen ras persukuten, si mereken kepentaren man banta, ras si dapatkenna kai si man kita. Pindolah si paling penting man Dibata i bas pertotonta. Amin, toto kita. Bujur Bapa, i bas kataNdu si run kami, peringetken man kami maka kalak si mperlebe kemulian gelarNdu, si mementingken kinirajanNdu, labo kepe juru kemalun kekurangen i bas kegeluhen enda. Janah Kam nge pe nambahkenca kai si patut jadi sikerajangenNdu. KesahanNdu si Badia nampati kami, nggeluhken kataNdu enda, rikut ras peratenNdu jine. I bas Kristus Tuhan kami. Amin. Mari siukuti alu ras kita ngakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si napa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sanga pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteruriken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkunola kemun Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, jalin sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, seh me paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata pas ngataken bujur nina, "Sangap kal kalak si malang man Tuhan, si nggeluh ngikutken kerina perentahNa. Ipanna me ulihna latih, sangap nggeluh mehuli sikerajangenna. Bage me pasu-pasu Tuhan man kalak si malang man baNa." Tupung si pepulung persembahenta, rende kita bas Endenta nomor 343, 343 ayat 1. Terpujilah Kam, o Bapa si ni Surga, si mereken kepentaren man kami i bas kami nggeluh erkemalangen man baNdu. Ras i bas kepentaren e me, pake kami pemeteh kami, gegeh, waktu, ras kerina pemereNdu si nasa lit i bas kegeluhen enda. Janah i bas kami ngkelola si kerina ertambah-tambah igejapken keleng ateNdu. E maka reh kami ngataken bujur persembahen. Jadi kemulian gelarNdu saja, Bapa. Endesken kami, diri kami, jabu kami, pendahin kami, gelah tetap lakoken kami bas kepentaren si reh bas Kam nari. Kedaten kami nggeluh erkemalangen man baNdu, Kam si negu-negu nuturi ngelayasi kami bas dahiken dahin, anak gia paksa genduari enda lit denga i bas kondisi khusus kami, Bapa. Tapi tek kami pe, labo kami juru kemalangen, sebab Kam nambahkensa kerina si butuhken kami. Endesken kami diri kami ku bas tanNdu, atanken kami pagi pe ikut ka erpekan dua i bas wari si mbindulken. Paksa enda Bapa, toto kami ku Kam. Kerna kerina jabu-jabu anak-anakNdu i bas GBKP enda, gelah tetap ertoto, maka Kam jine Tuhan Dibata si mereken kepentaren. Dingen ndatken ulih kepentaren e ipakeken i bas realita kegeluhen enda. Segelah alu bage Bapa, kedaten Kam ipermuliaken, tep-tep pemeteh si datken e nama kiniulin man kegeluhen. Totoken kami pe Bapa, ulih pemeteh si idatken manusia i bas kecanggihen teknologina genduari. Alat-alat telekomunikasi melala kal genduari ialoken kami, Bapa. Bapa, ajari kerina anak-anakNdu pentar terlebih perpulungenNdu, gelah ipakeken isi jabu, bapa nande anak, bage pe sitaneh i bas jabu, erpalasken geluh mehamat erkemalangen man Tuhan. Seh maka, ulih teknologi canggih enda tuhu-tuhu nambahken kiniulin bas cebo nama kecedan. Endesken kami ku bas tanNdu. Janah tetap kami ertoto kerna perpulungenNdu, gerejaNdu i bas kerina perdalanna. Bapa, cayam Kam, tedeh ate kami, pedas kami pulih i bas pergumulen kami enda nari. Janah i bas begini secara khusus inget kami anak-anakNdu si i bas penakiten. Subuk opname bage pe perawatan i rumah. Pepalemken Bapa, pulai bas kami ate nari, bereken semangat, ketetapen ukur pe man bana. Bapa si ni Surga, totoken kami gelah wari si pagi pe banci erdalan pekan dua kami mehuli, anu gia perudah ingan kami tadi. Tetap totoken kami, keadaan kami menghadapi virus corona enda gelah disiplin kami memutus rantai penularan COVID enda. Jenari kerina kalak si melayani di bidang si e Bapa, cayam Kam bereken ngasupen. Bapa, kalak si penakiten pepalem Kam pe. Ku ateNdu Bapa, dekehken pingko-pingko kami, endesken kami rurken persembahan kami. I bas AnakNdu Kristus Tuhan kami. Amin. Rende kita i bas Tenderenta nomor 249, 249 ayat 1. Mari ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus, ninta dage ras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min. Reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak bar kami. Ola min kami bawa Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si bada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Geluhkenlah geluh jabu i bas kepentaren si enggo ibereken Dibata man bandu, alokenlah pasu-pasu idur ia nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Salom, juah-juah man banta kerina, salam sehat. Jumpa pagi ka kita i bas pekan doanta si pepituken.